Эрзянь кель, кемгавксовоце урокось. Шумбратадо, вечкевикс ялгат! Ки лангсо? Ош. Туемс ошсто, сон эри ошонть маласо. Паро ки теть? Якамс-пакамс. Ки? Кадовомс кистэ. Туемс киньгак кинть лангсто. Аштемс киньгак ки лангсо. Канст. Аэропорт. Мастор. Ёнкс. Ютко. Совамо тарка. Ортат. Инжень кудо. Куля. Тарка. Парк. Паспорт. Питне. Вокзал. Куро. Куросо. Метро. Автобус. Поезд. Билет. Трамвай. Театра. Такси. Виза. Зоопарк. Лисема тарка. Комната. Невтемга. Кунсолынк телефонсо кортамонть. Сон корты сонзэ марто. Алло, Мария, те Сергей. Алло, Сергей, кода эрят? Парсте? Сергей, тонь ули мелеть ярсамс монь марто? Зярдо? Аволь чокшне, ней уш шказо ламо. Арась, ванды чокшне. Вадря? Вадря, ванды сисем чассто. Вастомазонок, вастомазонок, Мария. Ней аламодо арифметика эрзякс. Зяро тонь ярмакот? Монь улить котосядт целковоем. Те пек ламо. Макст монень ниленьгемень сисем целковойть. А максан, монь арасть ярмаком. Максодо каршо вал кевкстемантень. Зяро улить кавксонтень путомс вете? Кемголмово, кевейкее ды ниле зяро улить? Кеветее. Вана теть 25 долларт. Пасиба, те саты. 33 ды кемень, 43. Тон ней арсят кортамс цёранть марто. Шумбрат, простямак, тонь улить ярмакот? Нама, улить. Тонь ламо улить? Нама, монь улить ламо. Монень эрявить кодгемень долларт. Мон тонеть максан кемготово долларт. Те саты. Сестэ мон молян тонь марто. Паро? Нама, паро. Вастомазонок.